Chiriain si Autonomous State a-movement kevang. Lapen ke West Karbi Anglong tame Professor Manbom, Professor Angelus Terang tame alangli tame in the name of the Autonomous State pensi alangli ta pini arni alangli laso pirthe pen dam-etlo. Lapen ke non a-CEM akehai tame laso Autonomous State a-movement pensi vanglo pusi alangli thang chethanlo. Non West Karbi Anglong, Assam along ke halaso ke top 10 alongsi BA kepass, Bachelor of Engineer kepass abang lo Pator Phangcho. Chiriain si alangli tame Autonomous State movement alongsi dolo. Elwin Teron akehai, mo ta neli thanlo. India angbong ke top university lo, JNU ke. Bang jong le thekthe pu tame. Ansi la Rajesh Tisso akehai tong social media along theklong thekthe pu alangphan. Seta alangli ta JNU pensi nangkepass lo, thekne thekthe ne. Seta neli kachini ke alang ta international political science ke-enlo. Top university lo lake. JNU ke, India ke, Jawaharlal Nehru University. Alang la chiriain si Autonomous State movement along vanglo. Doctor Sarsing Terang, Doctor Jayanta Rongpi, alangli ke specialist gynae ta Delhi sakori klembomlo, che-olo. Lasonsi minimum qualification ke graduate. Halaso ahut Chomang Kro akehai ta non do, Bharat Kumar akehai ta do. Alanglitum ta graduate atum abang selo. Lapen ke Ojit Timung akehai. Dak Deo pa laso, kipi Pani, laso Pani school, nang school ko? Binapani school. Hala non MLA ke asar lang ho charlidun long lang. Hala, alangli Binapani school along master klembomlo, dak klemdet pen aphi Haflong Government College alangli lecturer, professor manlo. Laso aphi school inspector ta longlo. Chiriain lapensi Autonomous State movement alangli ta klemlo. Lapen anpar tame, non Song Mijit tame, hele ke-ot, NDFB along dodunlo, chairman lapen aphi ke CNC. Lapen Dera Sangho atum tame alanglitum song throk atum ta amsagol kurilo. Surjya Rongphar akehai, pen chenglok Horen Sing Bey akehai, lapen Kangjang Terang akehai atum tame amsagol kurilo, latum abang pulo political power come from barrel of the gun. Hele amu pensi ilitum a-solution nangchokji. Chesonglo, jail jam mana jonglo, mo heta thanlo ke. Neli methang mata Hemprek amen pen Nagaon jail along chiklo jonni isi, chiklo jonni ra isi jail janglo. Sari somar ho ke laso ke rengmiu. Ada prang na prang na itum an ke line nangtupo vano va hisap kong ke ruti plang plang nang daiji. Non na episode sutu dera pi jail jang mang ke chapsu reng undak tahai hai. Halaso ke rengmiu. Breakfast ta nangpi. Anak lo ta an cholong, an cho ta ko sa ta junlong. Anke an ta cholong. Ante la bel ke theklong te kachilut nanglo. Aro lasi Hemprek amen pen kithi jang atum ta dopiklo. Mohet Khorsing Teron akehai ta thanlo. Hemprek amen pensi je kachechok kachetheng hem rit kachipri apran kenam nang ta dolo. Karbi ajutang along avi pinpin ahormu leader atum aphan pini kapi, Ojit Timung ke pini chinanglo ke. Lake, lahai ajutang along klemetlo. Lasi masi Hemprek ke nangne pui. Lasi Hemprek aputhak ke neli CM mandet pen neli choningrilo, je Hemprek kehang atum an non Ojit Timung kehai ta do. Lapen hala Dera kehai ta do. Hemprek kehang atum an mo hela Khorsing Teron kehai kipu asonsi neli pulo laso ta. Hemprek kehang asong atum an isi chingrum nangpo. Chingrum ra mai nangtum dono. Laso kapedo kepha abang ke neli KASCOM KSA atum aphansi neli hodailo. Hodailo, lapen ke alangtum pha ta phalo, penan chetonglo. Haladak Karbi Lammet Amei abarim office along chetonglo, hadak abang ke abahak ke chekroilo, abahak ke sui kuri unde abang jui pu atum ta do, dak ta do pusi punon ta ne than thelo leader atum ke, aning oi lak tahai lo, lahai lam than pen mo mane vote long thute ta tel ne phansi nang koi thili pulo ta. Ko Tuliram Ronghang si chokche puli pulo ta. Lasi neli koi ke koi ke. Lasi alangtum nangthan ke signature ta mari unde ne ke chekroi ke Autonomous State te nangne. Ilitum ke la Sixth Schedule nangji pu halaso ta sign kuri re pu alangtum si nangthan. Nana la Sukur Terang atum si nangthan sign ke. Lasi Autonomous State nangji pulote isivet atovar. Party dhorom chipupe pin nangpo ilitum. Laso asong, laso asong chipupe pin nangpo. Je election ahut kachepa-i aphan kopine election manifesto lake enponpo. Halate Autonomous State chekroidun, SAC atum ta Johnson Bey akai thurlo, latum ke Autonomous State amen pensi thurlo. Amen ta in the name of the Autonomous State Demand Committee pensi alangli election thurlo. Lasi anuttin ta do, non la APHLC tame independent candidate ta, J.I. Kathar akehai ma ta do, Autonomous State a-issue ke do, BJP ta do, Congress ta do, lake thuran atum ta do Autonomous State ke. Sita itum kehangji, laso platform abang itum isivet si do nangji. Laso isivet dolo pulote, Hemprek kelongvekji abang nangphereji. Non ke anuttin ta belek belek ke. Anuttin kehang ta belek belek ke. Lapen ke mo Khorsing Teron akehai alamsi Hemprek alamsi neli kelso repeat dunpo. Aphrang alam chinine, neli Congress bom ta neli CM mandate pen neli japolo train ihum reserve pondetlo bang 3000 jose. Non la Bidya Sing Rongpi akehai ta dolo. Chetong chetong damlo appointment. Dera akhai dangdunlo ke. Prime Minister nelitum Congress hadak ke BJP government lo. Nelitum dharna dodet pen aphi hadak memorandum pidamlo. Autonomous State. Rijak Dera akehai dolo, Surjya Rongphar akehai dolo, lapen ke ako Doctor Mansing Rongpi ta dolo, lapen ke ako also George Milik ta nangdun, lapen ke D. Aphing Maslai ta do. Do di nangli ta do di. Do. Lasi ne amen Osuk Teron ta do. Osuk Teron ta laso nangdun. Lasi Uchi Timung akehai atum tung ma laso. Nangdun di. Laso ta Autonomous State alam aputhak nelitum aphan 15 minutes nangpi sita, nelitum aphan 35 minutes ke nangpidetlo. Hemprek alam aputhak pinpur alo pilo. La isi lo. Second abang ke, ako BJP atum thurbo ta nelitum. Ako pinpur alo abatai batai lo. Dunru pen aphi pidamlo. Lapen ke hadak Moheda alangli kipu, Khorsing Teron kipu alam. Halaso kipu alam abang ke laso arlo. Je BJP atum aphan laso alam aputhak thanjir nangji pu. Autonomous State nangji dokdok mau chitokdet. LCC la ana kangtanglo, Karbi Anglong atum ke ekdom hijuk top top detlo. Ne hem Lurulangso pen dak Diphu kevang ta chiri na inu ra na arbu dun deri ma, suri pen nangtok holuji ma pulang. Ko-an lo netum ipon nangse chok. Netum follow jalo, netum le choklo. Ta hala kangtang na jitu 99% a-Karbi arat atum support atum choi si mor power dei ro. Komatlo chok chendele. Ta halaso atum kevan abang ke mau chok mate. Laso ra ta ka mor power kedeng ke batai ko-an lo netum alam memorandum do. Seven time, eight time pialo. Te non kevan atum ma pilo chipe na, netum van chipe. Without bloodshed. We can take more power from the state. More power to the council itum lo. Ta chonglo rat aphan chong thuidet. Kesar sar akam kali. Lahai alam chethanlo pulote itum iphu gorom det. Halaso apotsi kopi akam nelitum mane Autonomous State si kehang, Autonomous State la belek hormu pilo itum mane ike. Autonomous State aphan bondok chupidet, paika chupidet, agi chupidet, sokti agi chupidet, pi akam lo la Karbi arat. Autonomous State hang pame noi. Autonomous State along monit ta chujor theke. La ASDC aphan more power ipi aphrang nelitum si nangpilo. More power teng tenan atum step by step enoi, power te hang bomoi, hapu ta hang bomoi, nelitum pulo nangni. Rupal Ronghang pen itum banghini ke to Rajo Hotel along ni pulo. Rupe, biu rupe. Sitame ASDC along 90% a-support hoso dolo. Karbi Anglong adangpi ke hiju toto ta unlo pulo. Chong la he. Halaso a-policy lo pulo la lesson. Amatsi more power deng nangkok. Nanglitum non deng longledet ahut pulote, vanvedet ahut pulote la nangli ya ningje melo. On top of that, nangli along support ke, people support ke. Oh. People nangli along support ke. Hala kang sunsa na pitha. People si 90% of nangli along support ke lo. Halaso question lo. Halaso question lo. Halaso question, very good question. Halaso question answer de kipiji aphan abang, I'm very interested. Ne nangliphan respect nangpilo laso matha thek apot. Itum along kopilo do. Autonomous State hangji pulo netum tangka ave, maha ave, sakuri bakuri ave, netum klem pamelo. ASDC along tangka dolo, power dolo. Monit aphan muna nona ne patchilo. Te hala dak monit dunde pulo. Nang dunde pulote nang hem nangphiji. Hala dak Dokmoka Teron hem along ASDC atum nang asapura aphan akeng chupongpong. Asapura athengno si asopi aphan rape kori asapura athengno Mahamaya. Hak Kheroni along. Hak kene Rongpang bong pen vang banghini bangthom ni aphan. Kopili lang athe barikha ahut. Bosta along thap pame athak rakhet kopili jok lulu. Longle pin abudi. Nangli haji pen. Kaskor tu thengpo alam kali lake nang chide pen salam nai. Nang metang nang panang thengpo pulote nang te chide pen. Kali, non nang ke ilitum specific point bang kami kona. Nangli SC klem palo ante nangli kiun kente. Kali, nangli SC klem palo kiun, nang specific. Specific. Nang kali nang. Nang kali Karbi arat ke patsi. Karbi arat ke patsi nangtum SC. Therak klem nangtum. Autonomous state alam pen nangtum. Therak klem nangtum. Autonomous state alam pen nang Karbi arat ke patsi. Homa jam lo pi. Joto pi vang nai da. Timung Sao, please. Joto pi vang nai da. Pi vang nai da. Timung Sao, please, please. Rat ke sila nang challenge to hai la. Ni la lo lo ma te pe. Chong lo, please, please. To. Question available. Nangtum katherak lo pini ke. Karbi arat ke no nangtum monit arat. Non abang ke choro parlo, Timung Sao. Nangliphan choro parlo. Kok mari to pa na. Ada no nangli experience share apot choro parlo, nangli ta reply pilo, alanglitum ta nangkarju dolo.